Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni Philsara 25 ni achaimani sal rwksawi Jogaibari Village Committee o cake rawi baji perwi palilaikha Bubagrani achaimani sal. Cake raphaikha MLA Manav Debbarma, MDC Uma Shankar Debbarma tei Jogaibari amchaini lukurok. Abo chini Nagati bisingo, chini Jogaibari bisingo, chini Maharaj Bikram Kishore Manikya, bini tini achaimani sal, tini bini 117 bosor, 1908 sono achaio. Hwnkhe omo hai kheno chini Maharaja, tini badino chwng palai tongo. Omo hai Maharaj, bini bagwi bo onek kisu khailangkha, onek uansukmani, abo pura puri bini proja khai kalang manliya. Hai phano bo je khailangkha, abo mane Tiprasa bini proja bagwi onek khai kalangkha. Jemon school, college, omo hai khe kwbangma khaikha. Khe omo hai kheno bo desh bidesh o guriwi nugo, phatarok bahai khe tong, bahai khe develop wng, bahai khe borok rok ka. Kabo uansugwino bini proja o hao bo sana bagwino school, college rok bo khulokma nugo. Tini sana kalaio, Umakanto, tini history laibuma chernya khe saimano Umakanto ni je hostel, aborok chini borokno porina bagwi khaijago, jemon laibuma nukmani chwng tini Dosor Deb hai borok rokno, tai Ogo Debbarma, norok saimano omo hai borok rokno porina bagwi se kintu Umakanto hostel khaijago. Hwnkhe abagwino Maharaj sob somoi bini porani bagwi bo uansugwi samung khaio. Se omo hai khe bo khaikha bo bini porjani bagwi, bini Tiprasani bagwi bo ekta reserve khe bo area khajakmani, omo hai khe khai kalangkha. Tini bo atomsa umor kaini swkangno 1947 salo bo chwngno yakarwi kalangkha. Bini boyes kaini bagwi tini bo yakarwi kalangbaino bini je uansukmarok khai kalangmaliya. Tini bini emangrokno chwng muktang khaina bagwi je tangbai bano chwng khaina bagwino chwng tabuk bini, chini tabukni Maharaj bini busuk chwngno thansa khai wngkok khai tongo, agugwi tongo. Chwng jotono sak sak daityo nawi thansa khaiwi bahai khe chwng bini tangbai bano chwng khainai abo khaiya nango joto lukurokno koyo. Thansa tongwi Maharajno muitu khai bini je tangbai bano bahai khe khainai abo uansuklai. Ta kaisa baithakgo swngna muchungo sa, lai thanai bisini sai taklai taisa juda. Taklai to mane onek kwbangma thai jagano kotor khe palaijakma nugwi tongo. Omo hai rokno tini bwswk khe kha srangkha, bwswk khe bwswk rok tei bwkha torkha sara bwswk khe. Chwng student jephuru chwng porwi tongo, student organization chwng jephuru khai tongo, aphuru chini kwbangma dabini bisingo ekta dabi tongmani chini Maharajni airport, Maharaj mungwi khani wngtwi chini Singhagiri Agartala airport. Tangwi hwnkha khe aboni ekta jukti tongo. Ditiyo biswajuddo o tini Maharajni jaga rino bini mungwino wngthung hwnwi kwbangma bitorko bo wngkha. Tini o jaga bini mungwino last phase wngkha, tabuk bini mungwino airport. Wngkha khe tini o jaga tabuk bini achaimani salo tini nukmani sokri babe program khaijak tongo, kwbangma amchaio tini taklai khaijak tongo. Tini government theke bo ekta sorkari chuti ghosona khaijakha. Kintu belai khe tongthokha chini Maharaj bo kaisa modern architect hinwi hinjago. Bini je planning, jebhabe Agartala no bai sajokha, kintu bini o sajokmani hai kintu onek advance. Chwng tabuk poito hai khe bini uansukmungno chwng maya. Aboni bagwino tini belai khe kha tongthogo je protek wngkorok Agartala zero point chwng hwno jeta kabang chwng oro murti tongo, oro bo hom tong khe palijakha. Kwbangma jagano hai khe palijakha. Khe omo hai kheno tini Maharajni emangno tangbai bano chwng khainani bagwino chwng teisa saphiro je jotono nijini daityo nai ma wngnai thansa ma tongnai. Belai khe hambai sir.